Guru jani mapidabdab. Duh, cening, cening I Déwa ajak makejang. Ada nyan buin raos guru tekéning I Déwa. Maparidabdab tekéning I Déwa, melahang buin nyan madingehang to cening. Ngalarang raja panesti. Makejang buat rerajahan I Déwa né tenenan. Né suba madan nglarang raja panesti panluh panranjana. Ngalih dina ané melah. Rikalaning guru jani ngrajah buka I Déwa sing nyan dadi ngawag-ngawag. Cening, apang sida nepak tekéning rahina sané melah to cening. Kayang tilem nenemoni. Mungguing rahina sané melah totonan cening, rikalaning nemoning rahina tilem. Ditu lantas bapa lakar ngrajah nyen buka I Déwa. Kajeng Kliwon Wraspati. Buina apang sida nanjek ring sané kabaos Kajeng Kliwon, rahinané punika rahina Wraspati. Ento dina ané luung. Wantah rahina ané ento mula patut pesan. Anggon I Déwa lakar mlajah pangléakan, cening. Nyalanang raja pangiwang. Duh, taler rahina sané dahating mautama pisan. Anggon nglarang makadi raja pangiwan. Sawang désa basmi sami. Maka tetujon guruné sing ja lén ngwalesan sakit atin guruné, makejang soang-soang désa lakar telah pagelantes mati nyrededeg kéto nyen cening. Désa Cau abang telah tan pajatma. Kéto masih nyen buka tetujon guruné sing ja lén. Né dini désa Cauné apang prasida telas, sing ada jelema ané lakar magantulan idup dini di désa Cau. Sampun tiba. dina melek. Lantur uningayang titiang makadi tetujon pangrencana Ki Balian Batur. Sampun reke sane mangkin nanjek ring rahina sane melah. Balian Batur kasetra mangkin. Wengine punika raris Ki Balian Batur sane mangkin nyusup irika ring telengin setra Gandamayune. Sareng rabi miwah oka. Tur maning kairingan olih rabinnyane, taler pianak-pianaknyane makasami. Sisian dane manyarengin. Sapunika taler majeng ring para sisian-sisian Ki Balian Batur, makasami taler prasida nyarengin rikala punika. Tigang desa epat diri. Mungguing kawentenan pangamong ring sajeroning tigang desane punika, mangda sida kakuasayang olih Petang Diri. Ya. Maring setra nunggal kayu. Rikala punika kawentenan Ki Balian Batur sareng sisian-sisian Idane makasami nunggilang adnyanannyane, nunggilang kayun ngajep makadi desa-desa sane katuju. Ngesti Ida Betara Durga. Irika raris sane mangkin makasami nunas panugrahan majeng ring Ida Batari Durga. Jangkep upuk karo sami. Ngraris lantur uningayang titiang rikala punika, ngayuakti sampun prasida tegep jangkep makadi daging-daging upakarane. Ya. Lintang puguh nunas ica. Maring setra. Maduluran antuk manah sane kukuh pageh. Rikala punika nunas paica, nunas tuntunan ring Setra Ganda Bayu majeng ring Ida Batari Durga.